Mejuah-juah kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken i bas wari enda tetap denga ipasu-pasuna kita kerina, janah banci jumpa kita i bas sermon online-ta, Minggu tanggal 6 seh tanggal 12 Juli, e me kap arah sermon PJJ-nta. Sope langa terbagasen kerna bahan sermonta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan Dibata kami si nggeluh, erkiteken banci denga kami jumpa rikutken kerina ngawan ni perpulungenndu. Serayan Tuhan, si enggo ipilihndu guna ngelai i rumah pertotondu si badia. Sura-sura kami, Bapa, guna ngorati kerna katandu Tuhan, i bas bahan PJJ kami. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap guna nggargari dingen ngaloken kerna kata Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu tanggal 6 seh 12 Juli 2025, si jadi bahan ogenta e me kap Masmur 104 ayat 10 seh kari 15, alu tema Doni Dem alu Pasu-pasu Dibata. Masmur 104 ayat 10 seh 15 bagenda nina Tuhan. Isemburkenndu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal, gelah olanai muas kelde-kelde kerangen. Deher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna. Rende ia i datas dahan-dahan, di datas langit nari iusekenndu udan ku deleng-deleng, dingen dem doni enda alu pasu-pasundu. Ipeturahndu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Dingen ibahanndu anggur si periahken atena, minak saitun si erbahanca meriah akapna, pangan guna mereken gegeh man bana. Seh i jenda kerna pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, salah sada ciri khas kalak si erkiniteken e me kap ngasup ngidah kini erbagen pasu-pasu idur Dibata nari. Pengidah ibereken Dibata alu kepentaren ras pemeteh, ntah pe siangkai alu hikmat dan kebijaksanaan. Penting guna manusia ngasup ngidahken kini erbagen pasu-pasu Tuhan. Segelahna, manusia labo seh guna meganjang ukur erkiteken Dibata kap si mereken pasu-pasu si simpar man kita manusia. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda kita erlajar arah salah sada tokoh Alkitab e me Daud, si nuriken kerna pebelinken kata Tuhan, belinken penggejapen i bas si alokenna, i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Janah ogenta enda pe ngajuk perpulungen guna ngidah pengataken bujur Daud arah salah sada tinepa Dibata. Kekelengen ni Tuhan, arah ogenta enda banci siidah maka Daud ngataken bujur man Dibata arah lau i bas baluren nari, ayat 10. Lau i bas baluren nari e me kap kata kunci i bas bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Erkiteken arah lau si ibereken Dibata man Daud, erguna man si pertama lebe e me kap kerina rubia-rubia, ayat 11 seh 12. Daud erpengidah maka rubia-rubia Dibata kap si nepasa, janah alu bage rubia-rubia pe ipasu-pasu Dibata arah lau maler. Lau jadi sumber kebutuhen rubia-rubia guna banci tetap nggeluh, janah Daud pe ncidahkenca lau idur Dibata nari kap si jadi sumber kegeluhen nandangi kerina rubia-rubia. Alu bage, Dibata pe ikut ngenanami, ikut nciptaken, ikut mereken pasu-pasu Dibata arah lau si enggo ibereken Dibata man rubia-rubia. Si peduaken, kekelengen Tuhan, teridah i bas ayat 13, maka pasu-pasu Dibata enda sifatna adil ras kerina kenan, kerina tinepa Dibata kenan kerna pasu-pasu Dibata enda. Ayat 13, Daud ncidahken maka cara Dibata erdahin guna mereken pasu-pasuna e me kap erkiteken lau i bas baluren nari, janah petangkas Daud kerna udan si ibereken Dibata seh maka kerina tinepa Dibata daten kerna pasu-pasu Dibata. Ertina, Daud berusaha guna ncidahken maka pasu-pasu Dibata enggo tumbuk ibereken Dibata man kerina tinepana. Sada pe labo lit si ketadingen. Kerina enggo daten pasu-pasu Dibata, kerina ngaloken kerna pasu-pasu Dibata enda alu adil ras sue bagi si ngena ate Dibata. E maka Daud ngandingken maka pasu-pasu Dibata enda bagi udan si nusur ku doni enda. Ertina la banci sada tempat saja si demi alu udan, tapi kerina tempat banci daten alu udan, janah pe kerina rata, tumbuk kerina, serser kerina pasu-pasu Tuhan arah udan si ibereken Dibata. si peteluken orang tua kami, ngatakensa pasu-pasu man sinuan-sinuan, ayat 14 seh 15. Itutup Daud bagin enda alu ncidahken pasu-pasu Dibata man sinuan-sinuan. Engkai maka sinuan-sinuan pe ikut muat bagin guna ncidahken pasu-pasu Dibata? Erkiteken arah sinuan-sinuan pe banci nampati pendahin manusia, khususna i bas doni enda. Sinuan-sinuan jadi sumber penghasilan manusia guna ncukupi keperlun geluhna. Janah i bas ayat 14 ncidahken tujun Dibata nepa sinuan-sinuan, e me guna manusia banci nuan-nuan. Alu bage, arah sinuan-sinuan ngasup mpermuliaken Dibata. Ertina Daud ncidahken maka pasu-pasu Dibata man manusia, e me lit arah sinuan-sinuan. Sedalan ras si enda, maka manusia hanya banci mengelola, labo memusnahken, labo menguasai, labo mengakhiri kerna sinuan-sinuan si lit i bas tinepa Dibata nari. Ate kami ngatakensa kekelengen Tuhan. Amin gia i bas Kejadin ngatakensa i jenda manusia menguasai kerina isi doni enda. Ertina i jenda menguasai labo berarti memusnahkan. Menguasai labo artina mengeksploitasi secara bebas. Menguasai ertina labo memakeken kerina sinuan-sinuan enda alu secara tidak bertanggung jawab. Maun-maun erkiteken kita ngaloken kerna kata Dibata guna menguasai, siakap kin manusia enda meganjang tuturna i bas doni enda. Tapi lang nina Dibata, erkiteken tugasta hanya mengelola, labo memusnahkan, labo mengakhiri proses ekosistem tumbuhan bage pe rubia-rubia. Kekelengen ni Tuhan, 104 enda ngatakensa maka enda situhuna ngerana tentang ekologis lingkungan hidup. Ertina penting guna mperdiateken tinepa Dibata si deban, subuk tumbuhan, hewan, bage pe lingkungan, guna tetap lestari janah tetap pe banci bertumbuh berkembang, erkiteken Tuhan pe nepa kerina tumbuhan, hewan, bage pe lingkungan enda. Ertina kekelengen Tuhan, itekanken kami mulihi, labo manusia guna menguasai alu rate-ate, tapi manusia banci mengelola alu pentar. Erkiteken Dibata masu-masu kerina tinepana alu la lit ketadingen. Janah ogen PJJ-nta sendah ngerana tentang labo manusia saja si man ukurenken, tapi ngerana kerna tinepa Dibata pe berhak guna ngaloken pasu-pasu Tuhan. Ertina kekelengen Tuhan, erkiteken keegoisan manusia si merusak lingkungan dingen erbahanca ceda kerna ekosistem lingkungan. Enda akap kami penting erkiteken i bas paksa genduari enda melala tuhu kecedan i bas lingkungenta, janah lanai siidah kerna pasu-pasu Dibata si tuhu-tuhu nandangi sekelewetta, khusus nandangi alam sekitarta. Ogenta sendah ncidahken kinierbagen pasu-pasu Dibata arah tinepana, janah erkiteken pasu-pasu Dibata enda si mengingatkan kembali kerna pemere Dibata si simpar man manusia. Manusia banci mengelola tinepa Dibata si deban, janah banci ndatken ulih arah tinepa Dibata si debanna, janah alu bage patut nge manusia tetap ngataken bujur man Dibata, erkiteken Dibata mereken pasu-pasu arah kerina tinepana, janah banci pe ikelola manusia. Kekelengen ni Tuhan, permasalahen i bas ogen PJJ-nta sendah, e me kerangapen si erbahanca manusia lanai ngidah bentuk pasu-pasu Dibata nari. Kerina lahat enggo ikelola alu rate-ate, janah la mperdiateken kegeluhen tinepa Dibata si deban. Si enda erbahanca ncedai lingkungan sekitar, janah alu bage pe lanai manusia patuh man Dibata guna njagai dingen ngusahaken kerina tinepa Dibata si debanna. Salah sada keluhen manusia paksa genduari e me kerna cuaca ras alam si la bagi ukurta. Tapi adi siperdiateken, permasalahen enda ulih arah ulah manusia kap. Si terakhir, kekelengen Tuhan. Si terakhir, kekelengen ni Tuhan. I jenda ngerana tentang pasu-pasu Dibata labo hanya terjeng kerna materi duit saja, tapi salah sada pasu-pasu Dibata e me kerna kerina isi doni enda. Misi Allah si erbahanca manusia ras tinepa Dibata si debanna banci geluh rarasen. Janah alu bage, kegeluhen doni enda banci mabai kemulian man Tuhan Dibata. Janah kekelengen Tuhan, subtema i bas bahan PJJ-nta ngatakenca misi Allah. Uga kin situhuna misi Allah i bas doni enda? Gereja Tuhan GBKP makeken kita guna jadi aron Dibata guna njagai pe tentang lingkungenta. Jagai lingkungan enda labo berarti mengusahakan alu tidak bertanggung jawab, menghabiskan dengan mengeksploitasi kerina tinepa Dibata alu tidak bertanggung jawab, tapi menguasai enda labo situhuna kita rate-ate erkiteken menguasai i jenda hanya guna mengelola, tidak menghabiskan dan tidak mengeksploitasi secara berlebihan, tapi banci pakeken secara alu bertanggung jawab kerna kerina tinepa Dibata. Arah kiniulin tinepa Dibata si debanna, banci tetap kita ngataken bujur man Tuhan, dingen tetap pe sigejap pasu-pasu Tuhan lit i bas sekelewetta. Akap kami enda banci tambahi kami i bas bahan pejajenta, janah sehat mejuah-juah kita kerna ngaloken kerna kata enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kerna kataNdu enggo ialoken kami, meriah dingen malem ukur kami erkiteken Tuhan kap si mereken kami hikmat kebijaksanaan, dingen pe kepentaren nandangi kami kerinana, guna ngasup ngerna nggargari kerna kata Tuhan enda. AlokenNdu kerna kai persikapen si enggo ilakoken kami, Bapa, segelahna banci pe arah persikapen kami enda, banci mabai ngawani perpulungenNdu GBKP, nandai kerna pasu-pasu Tuhan arah kerina pemere, arah kerina tinepaNdu si debanna. Bujur Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina orang tua kami, sehat kam kerina, tetap pasu-pasu Dibata maler man bandu, janah kerina pe kam i bas keadaan mejuah-juah, erkiteken kita minggu enda ngelakoken kerna kerja rani. Selamat kam nikapken kerna kerja rani i bas tengah-tengah runggunta masing-masing, janah pe Tuhan si masu-masu kerna kerina persikapenta. Sehat mejuah-juah kerina ngawani perpulungenta, janah ngaku kami tu kekelengen Tuhan, maka bahan enda labo sempurna. Tapi ras-ras kita menyempurnakensa, arah kai si enggo idatndu pe banci iturikenndu i bas kolom komentar. Sehat mejuah-juah kam kerina kekelengen ni Tuhan, Dibata si masu-masusa. Salam jumpa kita i bas minggu si reh pagi. Bujur.